Yemma, how many tries have you tried to do Fimshi with? Ok, fteḥ-itt-id tura.